Dövüş kulübü, kahramanların kendilerine içki içmek, sigara içmek, mahvetmek ve birbirlerini dövmek için bir lisans yazdıkları bir şiddet kutlaması olan, Ölüm Dileği, N'den bu yana en açık ve neşeyle faşist büyük yıldız filmi. Bazen çeşitlilik için kendilerini döverler. Bu maço pornosu Hollywood'un yıllardır ilerlediği seks filmi, cinsiyetler arasındaki erotizmin yerini tamamen erkek soyunma odası kavgaları alıyor. Küçük çocuk duruşuyla başa çıkmada ömür boyu pratik yapmış olan kadınlar içgüdüsel olarak bunu göreceklerdir. Erkekler testosteron telaşından kurtulabilir. Çok iyi yapılmış olması ve harika bir ilk perdeye sahip olması kesinlikle konuyu bulanıklaştırıyor. Edward Norton, buraya kadar korkuyla dolu depresif bir şehirli yalnız olarak rol alıyor. Dünyasını alaycı sosyal hiciv diyaloğunda anlatıyor. Hayatı ve işi onu delirtiyor. Acısıyla baş etmenin bir yolu olarak, kendisinden daha az şanslı olanlara sarılabileceği ve acılarında katarsis bulabileceği 12 aşamalı toplantılar arar. Katıldığı ilk toplantının ameliyat sonrası testis kanseri kurbanları için olması ironisiz değil. Çünkü filmin tamamı kojonlarını kaybetmekten korkan adamlarla ilgili. Bu ilk sahnelerin hoş bir kurnaz tonu var. Norton karakteri tarafından Nathaniel West'in Miss Lonely Hearts'ta kullandığı ses türünde anlatılıyorlar. Daha sonra açıkça ortaya konan nedenlerden dolayı sadece anlatıcı olarak bilinir. Toplantılar yatıştırıcı olarak çalışıyor ve trajedi başladığında hayatı marjinal olarak yönetilebilir, toplantılarda Marla'yı fark etmeye başlar. Kendisi gibi bir turist, toplantılardan başka hiçbir şeye bağımlı olmayan biri. Onun için bozuyor. Sahtekar olduğunu biliyor ama diğer herkesin acısının gerçek olduğuna inanmak istiyor. Bir uçakta, sisi kesen bir adam olan Tyler Durden ile başka bir önemli karşılaşması daha vardır. Anlatıcının ruhunun içini görebiliyor gibi görünüyor ve kısa bir süre sonra anlatıcının yüksek katlı dairesi ateş topuna dönüştüğünde sığınmak için Tyler'a dönüyor. Bundan fazlasını alıyor. Birbirlerini küspe atarak özgürlüğü ve kendini gerçekleştirmeyi bulmak için buluşan gizli bir erkekler topluluğu olan dövüş kulübünün zemin katına girer. Bu noktada film akıllı, vahşi ve esprili olmayı bırakıyor ve şimdiye kadar çekilmiş en acımasız, aralıksız, kesintisiz şiddete dönüşüyor. Mantıklı insanlar, eğer birine eldivensiz bir eliyle yeterince sert vurursanız, kırık kemiklerle sonuçlanacağınızı bilseler de, dövüş kulübü, N'deki adamların çelik yumrukları vardır ve ses efektleri adamlar döverken birbirlerini çekiçlerler. Ping pong kürekleriyle Naugahyde kanepelerinden cehennem. Daha sonra, film başka bir dönüş alır. Son filmlerin çoğu, daha önce olan her şeyin gerçekliğini yeniden tanımlayan son sahneler ekleyemedikleri sürece tatminsiz görünüyor. Buna Keyser Söze sendromu deyin. Bütün bunlar ne hakkında? Durden'e göre, kendinizi insanları hapseden ve hadım eden modern yaşamın prangalarından kurtarmakla ilgilidir. Dövüş kulübü üyeleri, acı verip almaya ve ölümü riske atmaya istekli olarak özgürlüğü bulurlar. Crash gibi filmler, Durden için çizgi film gibi oynamalıdır. Gölgeli, karizmatik bir figür, büyük şehirlerdeki bir lejyona bir dövüş kulübünün gizli mahzenlerine inip birbirlerini dövmeleri için ilham verebilir. Ana planının son ana hatları ancak yavaş yavaş ortaya çıkar. Tyler Durden aslında yararlı bir felsefeye sahip erkeklerin lideri mi? Ancak her şeyimizi kaybettikten sonra her şeyi yapmakta özgürüz, diyor Borders'taki kahve barına giderken Nietzsche'nin sergisine takılmış bir adam gibi. Benim düşünceme göre, yararlı gerçekleri yok. O bir kabadayı, Werner Erhard Plus S&M, dekoru olmayan bir deri kulübü işletmecisi. Dövüş kulübü üyelerinin hiçbiri üyelikleri nedeniyle güçlenmez veya özgürleşmez, acıklı kültistlere indirgenirler. Onlara siyah gömlekler verin ve onları dazlak olarak kaydedin. Durden'ın erkek ruhunun gizli yönlerini temsil edip etmediği, filmin bir boşluk olarak kullandığı bir sorudur ancak içinden kaçamaz, çünkü, dövüş kulübü, sona ermesiyle ilgili değil, eylemiyle ilgilidir. Tabii ki, dövüş kulübünün kendisi Durden'in felsefesini savunmuyor. Sanırım buna karşı bir uyarıdır, sevdiğim bir eleştirmen, insanın hayvani doğası ve günlük angaryanın uyuşturucuyla etkileri insanların biraz çıldırmasına neden olduğunda neler olabileceği hakkında bir anlatma noktası olduğunu söylüyor. Bence insanların biraz çıldırmasına neden olan, bunun gibi filmlerin uyuşturan etkileridir. Sofistike insanlar filmi gösterdiği davranışa karşı bir argüman olarak rasyonelleştirebilecek olsalar da, tahminimce izleyiciler davranışı beğenecek ama tartışmayı beğenmeyecek. Elbette bilet alacaklar çünkü Pitt ve Norton'un birbirlerine vurduğunu görebilirler. Tyler Durden'ın ahlak felsefesini tartışmaktan çok daha fazla insan bu filmi terk edecek ve kavga edecek. Bunun gibi filmlerdeki görüntüler kendileri için tartışıyor ve onlara karşı tartışmak çok fazla anlatım gerektiriyor. Oyuncuların yeterince çalıştığını Tanrı bilir. Norton ve Pitt, bu filmde Demi Moore'un, G. 1.
Jane, de yaşadığı kadar fiziksel ıstırap çekiyorlar ve Helena Bonham Carter, muhtemelen çok kızgın olan alıngan bir zincirleme cehennem kedisi yaratıyor çünkü erkeklerin hiçbiri onunla seks yapmanın kırık bir burun kadar eğlenceli olduğunu düşünmüyor. Böyle bir projede iyi oyuncular gördüğünüzde, kanyonculuğa alternatif olarak kaydolup kaydolmadıklarını merak ediyorsunuz. Filmin yönetmeni David Fincher ve romanı Chuck Palahniuk'un uyarlayan Jim Woo HLS tarafından yazılmıştır. Birçok yönden, her yaştan genç erkek çocuklar için şiddetin arttığı Fincher'ın, Oyun, filmi gibi. Bu film aynı zamanda kapitalizmde boğulan bir adamın hayatının kilimini altından çıkardığı ve hayatta kalmak için savaşmayı öğrenmesi gereken bir test süreciyle ilgiliydi. Dövüş Kulübü, neden çok, oyuna, hayran kaldım çünkü gerçekten temasıyla ilgiliydi. Dövüş Kulübü, ne'deki mesaj ise uluyan kalabalığa atılan sosyal olarak kurtarıcı içeriğin kanayan artıkları gibidir. Fincher iyi bir yönetmendir. Dövüş Kulübü, ile kendini bir çeşit test ediyor gibi görünüyor ne kadar ileri gidebilir? Film, eylemin üstünde ve altında ironi ve yorum seviyeleriyle içgüdüsel ve sert kenarlıdır. Her şey ilk perdede incelenen damarda devam etmiş olsaydı, harika bir film olabilirdi. Ancak ikinci perde pandering ve üçüncüsü hiledir ve Fincher mesajın ne olduğunu düşünürse düşünsün, çoğu izleyici üyesinin alacağı şey bu değildir. Dövüş Kulübü, felsefe kılığına girmiş heyecan verici bir yolculuktur. Bazı insanların kustuğu ve diğerlerinin tekrar binmeyi bekleyemeyeceği türden bir yolculuk.